Komunidade iha kapitál Dili konsidera kada tinan inundasaun sempre akontese, tanba valeta ne'ebé governu halo maioria kloot. Bainhira tempu udan, komunidade ne'ebé hela iha kapitál Dili triste, tanba sempre mosu inundasaun hodi sobu komunidade nia uma no estraga sasán. Área ne'ebé sempre akontese inundasaun bainhira udan monu rai mak suku Manleuana, postu administrativu Dom Aleixo, tanba impaktu husi valeta ka drenajen ne'ebé governu halo kloot liu, nune'e labele akumula bee ne'ebé tun husi mota ho volume boot. Aleinde ne'e, inundasaun sempre akontese iha área Manleuana, tanba fatin balu mós bee dalan la iha, hodi bee sulin tama fali ba komunidade nia uma. Sei udan ne'e, iha fatin ida-ne'e, tanba se bele karik governu bele haree ba iha ne'e ema taka nasa, fatin ne'e bee dalan ne'e ema taka uitoan ne'ebé ami liuliu ami tun ba hela kraik ne'e, ami sai vítima tanba tinan-tinan be udan mai ne'e sempre ami vítima tanba udan be iha tun ba kraik ne'e kan bee dalan la iha, bee dalan mai ida-ne'e de'it, kuandu ida-ne'e mai entupidu entaun tun ba sempre estraga be ne'ebé horiseik ami sai mai iha realidade tanba iha ne'e sira halo dalan ne'e, bee dalan ne'e kloot. Se bele karik governu bele haree fatin ne'e halo nusá para bee ne'e la'o tuir nia fatin. Tun husi be, ha'u ne'e mota la iha, mas husi saluran nian ka mesak entupidu hotu, ne'ebé halai hotu mai ne'e. Tanba bee dalan la iha, bee dalan mak ida-ne'e de'it, maibé bee dalan iha ne'e saluran hotu-hotu entupidu hotu. Ne'ebé se bele karik governu. Hanesan konta uitoan tuir kona-ba bee kuandu udan boot bee sempre sobu ami-nia fatin ida-ne'e. Hanesan tinan uluk saluran sira-ne'e be di'ak hela ne'e, bee mai tuir nia dalan, ida di'ak nian ne'e nunka sobu hanesan ne'e. Tama duni mas la'o tuir nia dalan be la tama uma, la sobu arbiru. Valeta be hanesan hotu-hotu be kuandu valeta ne'e be hanesan uluk be ke'e be kle'an tuir ida di'ak nian ne'e. Ne'e kan bee mai tuir nia be saluran ne'e ida di'ak nian be ladún be saida. Mas setelah saluran sira-ne'e balun metin ona, entaun ami sira be parte kraik ne'e mai ne'e, saluran biasa hanesan ne'e mas la nunka sobu. Foin tinan hira laran ne'e maka sobu ami hanesan ne'e. Ne'e ba ami sasán sira be barak mak bee lori, animál sira bee lori, ami la hatene lori ba ne'ebé ba ne'ebé, ami husik de'it ona. Sasán sira barak mak estraga. Ami husu ba Obras Públikas katak ninia prosesu iha Obras Públikas ba ne'e aselera lalais para kontinua servisu. Se agora iha tempu rai udan ne'e mak ita la halo buat ida, ne'e komunidade tetap afeta ba inundasaun. Depois bee dalan ne'e la loos. Bee dalan ne'e kurva ba kurva mai, entaun se xoke ba xoke mai, ida-ne'e maka impaktu. Sobu penahan sira-ne'e, bele tama fali ba komunidade. Iha rohan ne'ebá tun ba Mane Mesak, ne'e luan, ba to'o ne'ebá ne'e kloot. Entaun kloot ne'e bee nakonu, rai ne'e nakonu sa'e fali mai, bee sai la di'ak. Entaun tama fali. Inundasaun ne'e la'ós akontese de'it iha área Manleuana, maibé iha área Caicoli mós, kada tinan komunidade sempre halerik kona-ba inundasaun. Tuir abitante Domingas Ximenes, bainhira udan monu rai, komunidade iha área Caicoli triste tebes, tanba bee sempre tama komunidade nia uma hodi estraga sasán eletróniku sira. Caicoli ne'e akontese beibeik tanba valeta mak kloot liu. Valeta mak kloot tanba bee dalan ladún iha, bee hanesan nakonu lalais-lalais de'it. Bee ne'e só husi Balide nian tun fali mai, Rebal nian ne'e tun fali mai, mak foin tanba iha ne'ebá valeta la iha, entaun bee halai fali tun fali mai de'it. Ne'e nakonu ne'e husi leten tun mai. Husi Rebal nian. Rebal, husi foho leten tun mai. Tun mai mak bee, kalau ne'e nakonu, nakonu uitoan ne'e. Nakonu uitoan ne'e kalau iha perempatan mak nakonu. Ya, ne'e valeta nakonu. Entaun ne'e sa'e memang bee nakonu kira. Sin, valeta mak kloot liu. Tenke presiza halo luan tan uitoan para ita-nia governu sira tenke haree ita-nia be valeta ne'e, kondisaun sá. Kloot ne'e estraga ba komunidade sira hotu. Área hirak ne'ebé sempre afetadu ba inundasaun bainhira udan monu rai mak hanesan Kampung Baru, Fatuhada, Manleuana, Caicoli, Audian, Colmera, Bidau no fatin seluk tan. Iha Orsamentu Jerál Estadu tinan 2024, governu aloka orsamentu ba setór abitasaun no infraestrutura koletivas hamutuk tokon 45. Husi totál orsamentu ne'e fahe ba programa tolu mak hanesan dezenvolvimentu abitasionál besik tokon 8, tokon 30 resin ba dezenvolvimentu koletivu no abastesimentu ba bee hamutuk besik tokon 5. Ekipa kobertura GMN.